الله أكبر، الله أكبر. Гьаниб нахъасан цесанги гӀалимзаби, балиги бачунеб. Гьадин халалъалъул, гьадин халалъул, мисал. Гьанже гьав кӀодо мун дихъа бихъун, гьаниса. Гьале кӀиго крыша гьаниб, мисал. Цо рагӀаласе. КъунцӀиха вокьани, вокьани вихъи. Дине хер бихъула. Гьабухъасе вихъула дигӀан кӀиго крыша гьаниб, дине херги байбит щвезегӀан, мисал. Гьанже гьав бихъараб цо умугъаб. Оца гъоркь лъола бакӀ, магъалда хъуккела рахъ. Оца гъоркь лъела хъуста. Квас-квас гъобалъун букӀа лъебицан, висинчихъе квас-квас. Квас-квас лъун хадуб гьабулеб жо бухъан. Уш квас-квас лъуна гьанже, гьаб жо хӀадурана гъадинан. Дина бачунана гьав гъоркь це риккезабун, цехун гьаб рахъ. Гьаббасин нусуца гьадинан бихъизе жо гьаб. КӀиго рагӀал. Гьеб мехалъ гьаб кӀияб квар, гьаниб квар букӀинаро, гьаб квар ккола гьанже. Гьаб чӀоло ханжи, чӀоло тунаш гьелъул. ЧӀоло. Бачун гьаниб це. Рагъ, гьаб жо жанисан ккензабун? Дин жанис це ккезабун. ВачӀун гьаб гьаниб це. Рачел гӀашлъинаш гьелъул цинги. Дина бухьине, бухьуна, базахъун. Гьаб жиги халата жал букӀунчӀо. КӀалал. Гьанже гъол рачуна гьалабас цебе гьагьун. Гьале гьадин бачӀараб жо гьаниб нахъеги бачун, гьаниб ватӀанцаги бахъун. Гьаниб хъуй. Цо ккезаб гьадинаб бичун гьаниб хъун жабу. Гьаб рахъалъул гьанисе бахъун, ва гьанисе цебе. Халатаб хутӀаниха, мачӀал гьадин жемзабу. БатӀлъи гъодин гьабизе лъалеб къотӀун дуаса нахъе рехи, лъугӀа гъодин гитӀвала. Бухьи буго аслияб жо. Халатаб хутӀани гьавли къайда абу, гъодин гьазе. Бачун шулал лъиавуна гьанна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Жаназаялъул какил шурутӀал. Жаназаялъул какалъеги гъолго цогидал каказе ругел киналго шартӀал руго. Церицона гьалъеда. ШартӀ щиб жоялиги, цогидал каказе ругел шуртӀалги, шартӀалги. Гьелго шартӀал руго. Гьелъулъ жамагӀат тӀадаб гьечӀо, цо чияс бананиги тӀасаги ккола. Амма лъабгояздасан дагьаз бан тӀаса кколарин абураб имам ШафигӀиясул цоги къавлуги, цоги рагӀиги бугелъул, цо чияс яги кӀиго чияс бан тунгутӀиялъулъ мухӀканлъи буго. Лъабго чияги къваригӀанилан абун абурабги пикру буго имам ШафигӀиясул, цо рагӀи гьединабги буго гьесул, бергьинабураб рагӀи, цохӀо чияс баниги гӀолила абураб букӀаниги, гьелъинги цо чияс бан туге, я кӀигояс бан туге, лъабгояс гьабазе гьеб мухӀканлъи буго. Жаназаялда как балел балугъал рукӀине шартӀ гьечӀо, жо батӀа бахъулел гӀумруялде, ай 7 соналде рахарал рукӀараб гӀола. Бихьиналги рукӀун ва гьез базе ресги букӀун руччабаз бан жаназаялъул как тӀаса кколаро. ГьитӀинавго, 7 соналдасан борчӀарав вас гьенив вугониги. Цониги бихьинчи гьечӀеб бакӀалда ругони, руччабаз жаназаялъул как бала, ай гьезда тӀалъула гьеб мехалъ. Гьездалъун фарзги тӀаса ккола, бихьинчи гьечӀеб бакӀалда ккана. Гьанже гьитӀинав вугониги, балугълъичӀев вугониги, 7 соналдаса тӀаде арав цинги, бихьинаб лъимер бугони, гьелда базеги малъун, гъорлъ бачӀого, руччабаца бан тӀаса кколачӀо хобци. Хварав чиясдасан балеб как гьев чурун хадув ва гьев вукъиналде цебе ккезабун базе тӀалъула. Гьев чуричӀого банани как бачӀунаро, бегьуларо, хатӀ лъугьунаро, как, жаназа как базе кканани, цинги, шартӀ буго, цинги чурун вукӀин, хварав чурун вукӀин. Цониги чияс жаназаялъул какги бачӀого хварав чи вукъани, киналго гьев хвараблъи ва гьедин вукъараблъи лъалелщинал жодое шаргӀияб гӀузру гьечӀел гӀадамал мунагьалъукь ккола. Чуризеги чурун вукъун ватани, как базеялъе гӀоло гьев хабалъан къватӀиве вахъуларо, хобалда аскӀов чӀун бан тола. Гьелъие заманги гьечӀо бихьизабун, кида баниги фарзги тӀаса ккола. Амма гьеб хобалда бан тӀаса кколаро гьев хвараб къоялъ, гьеб жинда тӀалъулев вукӀарав чияс бан гурони. Масала, гьеб къоялъ куфралда вукӀарас яги 6 соналде вахинчӀевлъун вукӀарас гьанже бан гьеб тӀаса кколаро. Гьанже масъала буго гьадинабха. Чи чуризеги чурун, чурун хадуб хабалъ лъелалде цеве. Гьеб заман буго чиясе как базе кколеб заманха. Гьанже чуризе чурун вукъун вуго цо чи, какги бан гьечӀо. Заманалъан лъана гъоса как бачӀелъе. Гьанче как бани гъоса хабада, хабалъа къватӀив вахъулароха, хабада ун базе, банан тӀаса ккола как. Амма гъоб хабада ун как тӀаса ккезе кканани, гъо как балев чи вукӀине ккола, гъов чурарав, гъов вукъурав, гъов чурарав, гъов гъосда тӀоцебе как базе кколеб букӀараб заманаялъ жинца бан как бегьулев чи вукӀине ккола гъов. Гъов заманаялъ капурав вукӀарав, гьанже бусурманлъиялъ чияс банги гӀоларо, гъов заманалъ жеги 7 соналде вахинчӀей гьитӀинав вукӀарав чияс банги, гьанчи жо вахун вугевха, гъос банги гӀоларо. Гъов вукъарав, вукъаралда цеве, гъов чурарав заманаялъ, гъоб заманаялъ жинца бан как лъугьунев, жаназаялъул как лъугьунев чияс бан букӀине ккола гьеб. Базе ккола гъоб хадубги, гъоб вукъун хадубгиха. Жаназаялдаги гьелда как балев чиясдаги гьоркьоб, имамасдаги маъмумасдаги гьоркьоб гӀадинаб хурхел букӀинеги шартӀлъула. Гьеб буго цо бакӀалда, цо бакӀалда вунариха, батӀияб росулъ вугев чиясдасан балев вун батӀияб масъала букӀунаха. Гьаб бакӀалда росулъ жанив вугев чиясдасан дица как балев вунани, имамасдаги маъмумасдаги гьоркьоб бухьен кинаб букӀине кколеб? Лъабасда, кӀиясда гьоркьоб, цинги цо бакӀалда жани, цинги мажгиталъ жанив вунани кихун вугониги бегьулаха. Алхудур вунани лъе бачана хадуб цеве, цинги 300 зирагӀ. 300 зирагӀ, 1,10 метр гӀанси жос рикӀкӀад букӀин бегьулароха цоясда цояв. Гьедин масъала букӀан дова цере рачӀун. Гьагъаб жо буго гьанибиха. Гьединлъидал росулъ яги шагьаралда вугев хварав чиясдаги ва гьесдасан как балев чиясдаги гьоркьоб букӀине бегьуларо, имамасдаги маъмумасдаги гьоркьоб букӀине бегьулеб гӀанасеб гурони, ай 300 натӀаласан цӀикӀкӀараб манзил. Жаназаялда как балев чи гьелдасан жиндирго эгъиялдалъун къиблаялъул рахъалдехун цеве ккезеги бегьуларо. Жаназаялда как балев чи жаназаялдасан цевехун чӀезе бегьуларо, гъолдасан нахъехун ккола гъов. Мисалалъе, гьанцехун къибла бунани, целъун буго жаназаялдасан, гъолтӀа как балев чиясул эгъе гъолдасан це ине бегьуларо, ай маъмумасул эгъе имамасда цевехун цебе бегьуларо киниги, гъов цеве инеги бегьулароха гъов аялъ. Гьединго гьел кӀияздаго гьоркьоб букӀине бегьуларо къед гӀадаб, гьел кӀиялго цоцазе ратӀа гьарулеб пардав, гьелда нуцӀа батичӀонани, доб цебе бицунеб къайдалха, имамасда хадуб маъмумас как базе бегьизе ккани, цояв рокъовхун цояв, цинги гьоркьоб къед бугеб, гьанихун ракъо, цинги батӀияб рокъовхун цоги чи, гьоркьоб пардавги бугеб, къедги бугеб, жанихун, цинги цоцатӀаги багьичӀеб бала, кӀиязда как базе бегьуларо гӀадинан, гьанибги жаназа добехун рокъов, гьанихун батӀияб рокъов имамас гъоздаса как базе бегьуларо, цинги гьоркьоб нух букӀине ккола. Масала, мажгиталда жанир ругел гӀадамаз жаназаялъул как базе бегьуларо, гьезда цебе къиблаялъул рахъалда бугеб къед тун къватӀибехун лъун бугеб жаназаялда. Гьеб къедалда рагьараб гордо бугонанигицин, гьелда рахачӀеб нуцӀа батичӀонани. Мажгиталда жанир гӀадамал ругонани, гъоза цебе, агъаб, дес мисал жуха, мажгиталда жаниб бицун буха. Жаниб буго гьанже гьоркьоб мажгитун къватӀихун вунани, мисалалъе, жаназа, мажгиталда жанир гӀадамал руго, къватӀихун жаназа буго, рагьараб, мажгиталъ гъоб жаназа бугевалде рагьараб, цинги гьелъ буго нуцӀа, гьоркьоб буго нуцӀа батичӀунани, цинги базе бегьуларо жаназа, щай кӀиго батӀи-батӀи баалду чагӀи кколелъулха. Мажгиталда жаниб бугонаниги гьагъаб жо букӀуна, жаниги гьоркьоб къед батани, гордо бугонаниги цинги гӀоларо, гьоркьоб нуцӀа букӀине ккола. Гьал рицарал шартӀалги руго, жаназаги гьелда как балев чиги кӀиялго цо шагьаралда яги цо росулъ жанир ратанани ругел шартӀал. Цо шагьаралда, цо росулъ рунани гьав, имамасдаги маъмумасдаги гьоркьоб гӀадаб бухьен букӀин ккола, гӀалахалда ратанани 300 зирагӀ, 300 натӀ, айна 1,10 метра, ясан цӀикӀкӀун кӀиясда гьоркьоб букӀин бегьуларо. Рукъзабахъ ватани кӀиябго рукъ батӀи-батӀияб, цоцаде нух гьечӀеб, цинги букӀине бегьуларо. Мажгиталда жаниб батаниги, мажгиталда жаниб гъодинаб къед бугунани, жаниб нух гьечӀеб гъодинаб бугунани мажгит, къед бугунани, гьединго гьоркьоб нуцӀа букӀине ккола ва бегьизе кканани, гьагъадинаб бухьен буго. Гьеб жо буго кӀиялго жаназаги как балев чиги цо шагьаралда я цо росулъ ругунани букӀунеб жоха. Росиялдаса къватӀибехун цоги росулъ вугев хварав чиясдасан жаназаялъул как базе бегьула, гьев кигӀан рикӀкӀад вугониги, гьединго как балесул мугъалда нахъехун вугониги. РикӀкӀадал ругел чагӀазасанги балелъул жаназа как. Гьеб буго кӀиабилеб къагӀида гьелъулха. Росу жанив вугев чиясан балебгиха, рикӀкӀадав чиясан балебги. РикӀкӀадав хварав чиясан балеб жаназа какалъе, гьел шартӀал гьечӀоха гъол. Цинги гӀагарда вукӀин, алдол, гъол щибниги букӀунаро. Къиблаялъул рахъалда, гьаб рехун къибла батани, къиблаялъул рахъал, къибла хал гьабун, нилъер росдалда нахъехун кколел росулъ жанив вугев чиясасанги, нилъеца къиблаялда хурусун жаназалъ как бала, гьел шартӀги букӀунаро. Шагьаралъул яги росдал хабалазда вукъарав чиясасан, гьеб шагьаралда бугеб мажгиталда жанирги рукӀун, жаназа как базе бегьуларо. Гьел хобал къиблаялъул рахъалда ругониги, гьеб жамагӀаталъул имамасдаги гьеб хобалдаги гьоркьоб 300 натӀалдасан цӀикӀкӀараб манзил батани. Шагьаралда рукӀунха, шагьаралъул имамас, гьелъул жамагӀаталъ, ва жаназалда аскӀор инчӀогун, цинги машгидалда жаниб как бан тӀубаларо хоб. Гьанже гъоб тӀубала гъоб, гъолда аскӀор инчӀониги гъоб бугунани, гъоз как балеб Аллагьасан, цинги 300 зирагӀат рикӀкӀад гьечӀеб Аллагьлъун. Цинги гъобехун мажгитал жан гьан ругонаниги, гъобехун рагьараб, цинги къватӀехун нуцӀаги бугонари, гъобуги рахъалдехун, гъоба 300 метралъ, 150 метралъ рикӀкӀад гьечӀеб Аллагь жаназаги лъун гьеб бегьулаха. Гьединго бегьуларо хобал мажгиталдасан кваранаб яги квегӀаб рахъалда, яги гьелда нахъехун рукӀун имам гьеб хобалдасан къиблаялъул рахъалдехун цеве кколеб куц бугонани, динги бегьуларо, цинги имам, мажгитал жанив имам бугонани, хадуб вехун рагьараб букӀаниги доб мажгит, доб жаназа досда имам хьибилалда кколеб буха. Гьанихун кколеб бу жаназа, имам цеве кколев жаназаялдасан. Гьединги бегьуларо 300 зирагӀ бахинчӀеб зирагӀалдаса дагьаб манзил буго гьоркьоб, амма имам жаназаялдаса цевехун кколевги бегьуларо. Хобал мажгиталда церехун, ай, къиблаялъул рахъалда ратани ва имамасдаги хобалдаги гьоркьоб манзил 300 натӀалде бахинчӀеб бугонари, мажгиталъул цевеса къедалда къараб бугониги рахачӀеб нуцӀаги батани, гьеб мехалъ бегьула. НуцӀа цинги макь абун, цинги хӀалтӀулар хӀал гьабун гьабураб рахачӀеб нуцӀа батани, рагьулеб цӀаха къан бугун цинги бегьулеб буго. Жаназаялъул как жамагӀаталда базе суннатаб буго. Бихьинал гьечӀеб бакӀ букӀун, руччабазе балеб бугони, гьезги жамагӀат гьабун бала. ЖамагӀаталда гӀадамал гӀемерал рукӀарабгӀан хириябги буго. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул жаназаялда как балеб жамагӀаталда 30 000 чи вукӀун вуго. Гъо заманалъ гьеб, цинги исламалда цӀакъ гӀемер чи, 30 000 чи цӀакъ гӀемер кколаха, гӀемер чи вукӀун гъо заманалъха. Жаназаялъул как балаго, гӀадамал гӀемерал рукӀиналъул хиралъиялда тӀоритӀел гьабулел гӀемерал хӀадисал руго. ГӀемерал рукӀине хирияб букӀиналъ бицинеха. Муслимил СахӀихӀалда буго, имам Муслимил бицараб СахӀихӀ тӀехьалда буго: «ما من مسلم يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون فيه إلا شفعوا فيه». МагӀна, цониги бусурманав чи вукӀунаро, жиндасан 100 чиясде бахараб жамагӀаталъ жаназаялъул как барав, гьел киназго гьесие шафагӀат гьарулел, шафагӀат кколаха Аллагьасдасан кумек гьабе гьесие гьарулел, гьезул шафагӀат гьесие къабул гьабун гурони, ай Аллагьас гъозул гьари къабул гьабун, гъосие кумек гьабун гуронани. Муслимил СахӀихӀалда цоги буго, аварагас, саллаллагьу тагӀала ва саллам, абунилан: «ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه». Цониги бусурман чи вукӀунаро, жив холев ва гьесул жаназаялда как балеб жидеца щибниги жоялдалъун Аллагьасе ширк гьабуларев 40 чияс, гьесие гьезул шапагӀат къабул гьабун гурого. Цоги хӀадисалда буго, 40 чиясха, 40 чияс банани, Аллагь цо гьавулел бусурбабаца, ширк гьабуларел, цинги хъанчазда гьабуларел чагӀаца 40 чияс, цинги гьесие дугӀаги гьабунани, шапагӀатги тӀалаб гьабунани, гьеб шапагӀат Аллагьас къабул гьабула. Ай, кумек тӀалаб гьабунани, гъозул кумек Аллагьас, гьарараб кумек Аллагьас гьабула гъосие. Жаназаялъул какалъул мухъал гьарулеб куц. Жаназаялъул как балаго, жамагӀаталъул лъабго ва гьелдасан тӀадехун мухъал гьаризеги суннатаб буго. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас абун буго: «من صلى عليه ثلاثة صفوف فقد وجبت», – абун. МагӀна, щив чи вугониги, жинда тӀад лъабго мухъалъ, лъабго мухъ, цинги гьеб мухъалъ жаназаялъул как бан, гьев чиясе мунагьал чури тӀалъараб буго абун. Ай, щвараб буго гьесие мунагьал чури абунха. Гьеб бицун буго Абу Давуд абул имамасги Тирмизиясги. Имамасда хадуб лъабго тӀубараб мухъ гӀезе кканани, гьев рикӀкӀинчӀого бищун дагьавги анлъго чи вукӀине кколев вуго. Лъабго мухъ лъугьине ккани гурищха, цинги анлъго чи вукӀине кколев вуго. Гьедин бугеб мехалъ, имамасда хадув кӀи-кӀи чи чӀараб лъабго мухъ гьабила. Имамги рикӀкӀун анлъго вугони, имамги рикӀкӀун анлъго вугони кин хавури, цо имамасда хадув чӀела, гьезда нахъ кӀи-кӀи чиясул кӀиго мухъги гьабила. Имамасда цадахъ ункъго чи гурони гьечӀони, имамасда хадуб кӀи-кӀи чиясул кӀиго мухъ гьабила. Гьев рикӀкӀичӀого лъабго чи вугони, цо имамасда хадув чӀела, кӀиго чи мухъ гьабун гьесда нахъ чӀела. Имамасда цадахъ кӀиго чи вугони, имамасда нахъ чӀела кӀиявго цо мухъ гьабун. Жаназаялъул какалъул киналго бихьинал яги киналго руччаби ругеб мехалъ, жамагӀаталъул тӀоцебесеб лъабго мухъалъул кири бащадаб буго, гьелда хадуб ункъабилеб мухъалдасан байбихьун, цебесеб хадусебалдасан хирияб буго. КигӀан ругониги киналго мухъазул хиралъи бащадаб бугин абулелги руго. Ай, хирияб буго, тӀоцебесеб лъабго мухъазул кири бащад щолеб буго. Кири бащадаб буго. Гьелда хадуб ункъабилеб мухъалдасан байбихьун, цебесеб хадусебалдасан хирияб буго. Ункъабилеб щуабилебалдаса хирияб, щуабилеб анлъабилебалдаса хирияб буго. КигӀан ругониги киналго мухъазул хиралъи бащадаб бугин абулелги руго. Жаназаялъул как мажгиталда жаниб баялъул хӀукму. Жаназаялъул как мажгиталда базеги бегьула. Гьеб гьениб хирияб бугин абулел гӀалимзабиги руго. Ругъуналдасан би чӀезабизе кӀоларого букӀун масжид хъуб гьабиялда хӀинкъи батичӀунани бегьулаха. Жаназаялъ хварасул жин би бачӀун бунани, жаназаялъ гурищха, гъовцин мажгиталде тӀинкӀиялда хӀинкъи бугони, гьеб мехалъ. Жаназаялдасан как цояз бараб мехалъ, гьелъул фарз тӀубаниги, гьелда хадуб цогиязеги базе суннатаб буго. Базе суннатаб бугониги, ният фаризаяб абун гьабила. Гьезие фарзалъул букӀунеб кириги щола. Цояца бачӀана, цо жамагӀаталъ бана, цоги бачӀана тӀаде жамагӀат, гъозги бала, кӀиабилеб бачӀунеб жамагӀаталъеги суннатаб буго базе, амма балеб мехалъ гъо фаризаябилан ният гьабила гъоз. Цинги гъозиги фарз баралъул кириги щола. Цо нухалъ, цо жаназаялда как барав чиясе живго вукӀун бан бугониги, жамагӀаталда бан бугониги, гьеб кӀиабизеги базе суннатлъуларо, гьеб карагьатаб бугин абулелги руго. Цо нухалъ бараб, кӀиабизеги базе унаро цого чи. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, хварав чи вукъизе хехлъи гьабе абун. Гьединлъидал жаназаялъул как жамагӀат гӀемерлъиялъе гӀоло нахъе бахъиларо. ГӀемер заманалъ чӀезе кколел ратичӀони, лъикӀав чи вали чиясда ралагьун чӀезе бегьула. Гьединго 40 чи гӀезехъин вугони, гьеб къадар гӀезегӀанги нахъе бахъизе бегьула, хварасул къаркъала махӀ бахъун хисиялда хӀинкъи гьечӀони. Гьелъул хӀикматги буго, 40 чи вакӀарараб бакӀалда вали чи камуларин абулеб букӀин. Жудудалъун фарз тӀасан кколел чагӀаз яги цо чияс бугониги как бан хадуб, цоги жамагӀат бачӀиналде хьул бугони, гьезие гӀоло жаназа букъизе нахъе бахъиларо, хадур рачӀараз хобалда базеги бегьулелъул. Жиго жинцаго чӀван хварав чиясеги ункъалго фарзул кифаятал гьарила. Гьал лъица бицараб жоха, жиго жинца чӀваниги чи, жиго жинца чӀвай, кӀудияб мунагь буго чиясул. Амма чӀваниги гьесие гьеб жавабила, ай, чуриги, мусрубайги, жаназал как байги, хабалъ лъеги. Гьединго гьесул васияталда рекъон садакъа-хайратги гьабизе бегьула. Гьев кӀудияб мунагь гьабуравлъун вукӀуна, исламалдасан ватӀалъаравлъун вукӀунаро, нилъеца гьев чи ислам бусурманчилъун йикӀуна, жиго гъос гьабураб жиго жинца чӀвай, кӀудияб мунагь бугоха, гьелъул жаваб Аллагьас цеве гъос кьезе ккелаха. Хварав чиясда как балеб мехалъ, имамлъиялъе мустахӀикъазул тартиб. Жаназаялъул как балаго, цеве вахъун имамлъи гьабизе бокьарал гӀемерал ругони, гьелъие бищун мустахӀикъав хварасул эмен вуго. Гьесда хадув гьесул эмен кигӀан тӀадегӀан вугониги, гьесул эменха. Инсул эменха кигӀан хидагӀан вуго, инсул эмен вугониги. Гьесда хадув хварасул вац, цинги гьесул вас кигӀан вокьухъун вугониги. Гьелда хадув хварасул вас, инсул хадув вас, цинги гьесул вас, васасул вас, кигӀан вокьухъун вугониги, цинги эбел-эмен цадахъав вац ва хадубхун хварав чи чуризе мустахӀикъазул бицунеб бакӀалда баян гьабураб тартибалда буго, ва цебе чӀванах вац, эбел-эмен цадахъав вац, эбел-эмен цадахъав вацасул вас, цинги эмен цадахъав вац, гъусул вас, гьадин буго. Ва цинги имгӀас бачӀуна. Хварасасан жаназалъул как базехъин бугеб бакӀалда тӀад тарав росдал яги шагьаралъул бетӀерлъиялда вуго чи, яги кӀудияв имам вугони ва живго имамлъи гьабизе цеве вахъизавичӀеб мехалъ, гьесда мекъи бичӀчӀулевги бугони, гьев цеве гьавила киназасаго. Цо даражаялъул кӀиго яги цӀикӀкӀун вугони, гьезда гьоркьосан гӀумруялъ цӀикӀкӀарав ва гӀадилав цеве гьавила. Цого, масала, хварасул кӀиго вас вукӀин бегьулъуха. Цинги нилъер кӀиго вац вукӀин бегьулъул, гӀумруялъ цӀикӀкӀарав гӀадилав кколаха, цинги гӀисинаб мунагьал даимаб гурев, чӀахӀиял мунагьал дица рихьун гьаруларев чиха. Цере рахъизе, дица мунагьал гьаруларев чиха. Цере рахъизе бокьаразул къец кколеб куц бугони, гьеб тартибалда цеве вугес, яги гьес цеве вихьизавурас имамлъи гьабила, доб бицараб къагӀидалаха. Тартибалъул цеве вугев аскӀов гьечӀони, гьесда хадусеб сухъе ккола. Хварав чи бихьинчиясда как балеб мехалъ, имам гьесул бетӀералде данде чӀела. ЧӀужугӀаданалда балеб бугонани, гьелъул черх бакьулъ бакӀалде дандехун чӀела. Цинги лъел гьединчӀо как балеб жаназалъул бетӀерал аскӀов чӀола бихьинчиясул, чӀужугӀаданалъул рачдихъе бакьулъе кколеб алда чӀола имам. Жаназалъул как балеб мехалъ, хварав бихьинчиясул бетӀер имамасул квегӀаб хьибилалдехун, ай, баккул рахъалдехун букӀиналдехун гьабила, чӀужугӀаданалъул гьесул кваранаб хьибилалдехун, ай, бакъ тӀехьул рахъалдехун гьабила. ГӀемерал хварал гӀадамазда цо как баялдалъунги фарз тӀубала. Масала, авария ккун, дудин ккун, гьадин ккун, гӀемерал чагӀи ругонихун, гьезда цо банги тӀубала, гьев кинаниги чурун хадуха. Ва гьеб бегьула гьезул цебесеб гӀагарлъи рази бугони. Амма батӀа-батӀа базе хирияб буго, гьезул махӀ хисиялда хӀинкъи батичӀунани. Хварал чагӀи махӀ бахъун хисиялда хӀинкъи бугони, хех гьабун цадахъ киназего цо как бан тезе хирияб буго. Гьел бихьиналги руччабиги журарал ругониги ратӀалъи гьечӀо. Журан бугеб мехалъ, имамасда аскӀор бихьинал лъола, гьезда хадур къиблаялъул рахъалдехун церехун васал, лъимал лъола, цинги гьезда хадур руччаби лъола. Киналго жинсцоял, ай, киналго бихьинал яги киналго руччаби ратани ва хадур цереги рачӀани, как балеб бакӀалде, цеве вачӀарав имамасда аскӀорехун лъола чӀужугӀадан, цее ячӀаниги бихьиназда къиблаялъул рахъалдехун цеве лъола. ЧӀужугӀадан цее ячӀаниги бихьиназасан къиблаялъул рахъалда церехун лъола, щай гъой цее ячӀун, гъолъул жаназа цее бачӀун бугелъул беха. Гьедин гӀемеразасан цо как балеб мехалъ, киназего гӀагарлъи разияв цо чи вугони, гьес имамлъи гьабила. РазилъичӀунани тӀоцебе бачӀарав жаназалъул гӀагарав цеве гьавила, гьесул хварай чӀужугӀадан йигониги. Хварав чиясасан батӀалъарал лага батани. Хварав чиясул цо лага батани, квер букӀа, хӀетӀе букӀа, килищ букӀа, рас букӀа, малъ рас букӀа, гьелда жаназаялъул как базе тӀалъула, гьев чи хун хадуб яги гьев холев чиясул вагъариялда вугеб мехалъ батӀалъараб букӀин, ахирисел лахӀзаталъ батӀалъараб букӀин лъалеб бугони. Цин гьеб чурила ва цо чӀортоялда жанибги жемила, хадуб как бала ва букъила. Гьев вуго жаназа жуго гъочи кколеб щвечӀо, гъосул лага гурони щвечӀеб мехалъха. Гьеб лагаялъул хварав бетӀергьанчи чуравалъе лъалеб бугони, тӀубараб черхалда жаназаялъул как балеб куцалда ният гьабила ва гьеб лъалеб гьечӀони, гьединго ният гьабила, гьев чурун ватани абураб рагӀиги цӀикӀкӀинабила. Гьев чуричӀелъе лъалеб бугони, ният гьадин гьабила: дица ният гьабуна пуланасул вас, пуланасул гьаб лагаялда паризаяб жаназаялъул как базе ТӀадегӀанав Аллагьасе Аллагьу акбар абун. Гьев хварав чи чурун, гьесда как бан бугони ва гьесдасан как бачӀес балеб бугони, гьеб батарал лагаялдаги ва гьеб жиндасан батӀалъарасдаги цадахъ ният гьабун бала как. Гьанже жаназа ги буго, гъолас батӀалъарал лагаги буго, гьанже кӀиго цадахъ, масала, цо бакӀалда буго кӀиягоха. Гъов жаназаялъул как бана, цо чи вукъана. Гьанже вачӀана тӀаде цо чи, батана гьанже гъосул лага хутӀун жо буха, яхӀлъун вукъичӀони ха, гъоса как бана, гьанже тӀаде вачӀарав чиясда батана, гъов вачӀараб мехалъ, жеги батӀалъараб килищха, хӀатта гъосда тӀад букӀараб, холеб мехалъ тӀад букӀараб, цинги, ну, малъ бугониги, гъодинаб батаниги, гьагъалъиги кӀиясго гъов хадув вачӀарас, гъолдасанги кӀиясан базе бегьулеб цинги ха. Цинги гьев хварав чи чурун гьесда как бан бугони ва гьесдасан как бачӀес балеб бугони, гьеб батараб лагаялдаги ва гьеб жиндаса батӀалъарасдасанги цадахъ ният гьабун бала как. Гьесдасан как барас гьеб лагаялда балеб бугони, гьесги гьединго гьеб лагаялда как базе ният гьабила. Цо чиясда жаназаялъул как цо нухалъ барав чиясе кӀиабизе базе карагьатаб букӀиналъе гӀоло. Лага цо чиясда, жинда цо чиясда мабуни ха, бетӀергьанчияс абилха лъеца. Хадуб гъосул лага батун, лагаялдасан базеги суннатлъи буго, гъостӀе барасги базе бегьулеб буго кӀиабизе лагаялтӀеги, цого чиясда жаназа как кӀиго балараб, лагаялтӀе базе бегьулеб буго, амма гъос ният гьабилаха, дица ният гьабуна пуланасул лагаялтӀе жаназа как базин абун. Кафурав чи хведал, гьесдасан жаназаялъул как базе хӀарам буго. Аслу кафурав чи кафурав вукӀа, исламалдаги вукӀун кафурлъарав вукӀа. Кафуразул лъимал алжаналде унин абураб рагӀи бергьараб буго. Бугониги, гьесанги жаназа как базе бегьуларо, лъимал алжаналде, хилаф буго кафуразул лъимазул, имам Жузукьа жиго гӀемер бергьараб рагӀи буго, алжаналда рукӀунел азул лъимал абун, амма как жаназа как гъозасанги балароха. Гьаб благаялъул буго гӀажаиб хӀукму кколищха, гъо чи чурун вукӀун, чураралъи лъалев вунани, цинги чурун вукӀинха, амма тер аскӀов чи гьечӀоха, лага буго. Гъов чи чурун вукӀин лъалев вунани, дица ният гьабуна пуланав чиясде, ам вукӀин лагалдин абиларо, пуланав чиясде, ам гьале лагалде балеб букӀананиги, чуризе чурун лага. Гьанже гъов чурун букӀинчӀелъи лъалеб бунани, эбиги жаназа аскӀов гьечӀеб заман ккелаха, гьебмехалъги, чурун ватананил абураб ниятги гьабун гьабила, хварав чиясде гӀадинаб бала. Гъов чурун гьечӀелъи лъалев вунани, лага чурила, лагаял тӀел абун ниятги гьабунги бала. Это къанагӀатаб жо буха, уни лъазе ккол жо. Хварав чи хабалъ вукъиялъул баян. Хварав чи хабалъ вукъиялъул хӀикматги буго, тӀоцебесеб иргаялда гьесул хӀурмат цӀуни. Гьесул рухӀ гьечӀеб къаркъала бихьизе рокьукъаб хӀалалда бихьичӀого букӀине. Хадуб гьесул черхалдасан махӀ чӀвалалъун гӀадамазе зарал ккечӀого букӀин ва гӀалхул хӀайваназ гьев кванан басра гьавичӀого вукӀинги буго. Гьединлъидал хобалъул бищун дагьаб тӀалъулеб къадар гьев жанивги лъун тӀаде ракь хъвайдал, гьесул къаркъалаялдаса махӀ тӀаде баккизе биччалареб ва гӀалхул хӀайваназ гьев жанисан кваназе къватӀиве вахъизе кӀолареб гӀанасеб гъваридаб гвенд буго. Лъу бищун дагьаб къадарха. Хоб гӀатӀид гьабизе ва гъайид бухъизе суннатаб буго. Гъварилъиялъул камилаб къадар гьоркьохъев чиясул вахъунги чӀун квер эхеде битӀизабураб гӀанасеб борхалъиялъул къадар буго. Гьебги ккола гӀага-щаго 2 метралъул гъварилъиялъул гвенд. Хобалда жанив хварав чи лъеялъул кӀиго батӀияб къагӀида буго: лахӀдуялда лъеги, шакъалда лъеги. ЛахӀду ккола хобалъул къиблаялъул рахъалда ахада жанибехун, тӀинда абураб жо, ахада. ТӀинда жанибехун нохъо гӀадин бухъараб жо. Хварав чи гьенив жанивги рекъезавун, цеве къанал рахъун чӀезарулеб. Шакъги буго хобалъул тӀинда бакьулъ данде битӀун, гъоркьехун гъварид гьабун бахъулеб рахъ гӀадаб жо. Гьелъул кӀиябго рахъалда ганчӀазул яги кирпичалъул къедги бан, гьенив жанив хварав чиги лъун, тӀад къанал яги щулияб хъарчиги лъун, цинги тӀаде ракь хъвалеб. Нетер гьаниб гьаб жо абулаха, лахӀду, шакъ ккола хӀакъикъаталъ лахӀду абниги, жагьалда къедги бан, гъолъул гьавула гъо жанилъизе бакӀ, шерун къедги бан, гъо жанив гьавула. Гъоб цо къагӀида буго, масалалъе, гьадинан хоб бухъун бунани, гъоб хобалъул тӀинда гьаниб цебехун къиблаялъул рахъалдехун гьабула цогиги цо нохъо гӀадаб, гъоб жаназа жанилъизе бакӀ абула, кисаки хатӀараб жан бухъарахъ чи жанив вегьизе бакӀ абула. Гьанже гъове жанив гъо жаназаги къиблаялдехун буссинабун гъо жаназаги, нилъеца, нилъеха. Гъодин гъо жаназаги лъикъизабун, гъолда нахъа къанал, нахъа хиби, гъолда нахъа толацин къанал. Нилъеца тӀалъуларищха, бакьалъ образом. Гъодин лахӀдуялъул нахъ ухараса, ой, гъов жанилъизе гьавураб нохъо абилахъ образ нажулде, гъове жан гъоги лъун, гъосан нахъа сабили къанал рахъун чӀезарула. Гъоги гъодин рацула. ТӀаде цинги ракьи бала. Цинги гьеб буго, гьелде абула лахӀдун абунха. ТӀад лъурал къанал гьесда раччун рукӀунарадухъ гьеб гъварид гьабизеги тӀалъула. Ракь къвакӀараб хварав чиясул къаркъалалде тӀаде ччукӀун бачӀунареб, данде къараб, къвакӀараб ракьалъул бакӀ бугони, лахӀду хирияб буго. Тамахаб ччукӀун бортун бачӀиналда хӀинкъи бугеб батани, шакъ хирияб буго. ЛахӀду букӀа, шакъ букӀа, кӀиябго гӀатӀид гьабизе суннатаб буго, къаркъала жаниб къан букӀунарадухъ. Хасго гӀатӀид гьабила бетӀер бугеб рахъги, хӀатӀазул рахъги. Хварав чи хабалъ лъолеб мехалъ, гьев тӀад вугеб мали гӀадаб жо лъела хобалъул хӀатӀал рукӀунеб рахъалда. Гьесул бетӀер хобалда жанибехун буссун букӀундухъ. Босун жаназа, ва жан нилъер мали букӀунарищха, щиб гьадин гъутӀалъураб жоха. Ва хоб, гьадин хоб бумаха, хобалъул хӀатӀазул рахъалъа, бетӀерсахъ гъо-гъое хабалъе бегьулеб хӀалда лъела цинги. Цинги малиялъул хӀатӀазул рахъ дагьабги борхизеги гьабун, къаркъала гьеб малиялсан хӀурматалда хӀеренго хъущтӀизабун жанибе бачила. Хобалде жанибе вачулаго ва лахӀдуялъе лъолаго гьенир ругез абизе суннатлъула гьал рагӀаби: «Бисмиллагь ва гӀала миллати ва суннати Расулиллагьи саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам». МагӀна: дица Аллагьасул цӀаралъун ва Аллагьасул Расуласул миллаталда ва гьесул суннаталда хобалда жаниве лъугьине гьавулев вуго мун. Гьелда тӀад, амун гъосда хитӀаб жуха. Гьелда тӀаде Гьениб гьабизе рекъараб дугӀа цӀикӀкӀинабиги суннатлъула. Масала, اللهم اغفر له وارحمه، اللهم افتح أبواب السماء لروحه وأكرم نزله ووسع مدخله ووسع له في قبره. Цинги, я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьесул мунагь чуре, мун гьесда гурхӀа. Дуца гьесул рухӀалъе зобалазул нуцӀбиги рагье. Гьесул рещтӀунеб бакӀги дуца хира гьабе. Гьесул жаниб лъугьунеб бакӀги дуца гӀатӀид гьабе, гьесул хобги гӀатӀид гьабе. Хобалда жаниве гьев вачараб мехалъ, хоб цо хам яги буртина гӀадаб жоялъ бахчизеги суннатаб буго, хасго чӀужугӀаданалъул. Бухъараб хобалъул ракьалъул хъатги цӀун, гьелда анкьго нухалъ «إنا أنزلناه في ليلة القدر» цӀалун, гьеб хварасул мусулда жаниб банани, гьесие хабал гӀазаб бигьа гьабилилан буго. Гьедин гьабулилан абураб хӀадисги бачун буго Ибну ХӀажарас ТухӀфаталда. Хварав чи хабалъ рекъезавизе мустахӀикъал ва къец кканани цере гьарулел чагӀазул тартиб какалъул имамлъиялъе бицараб тартибалда рекъон буго. Хварай чӀужугӀадан хабалъ лъезе бищун цеве гьавула вугони гьелъул рос, гьесие какалъул мустахӀикълъи гьечӀониги. Как базе сасан улъул, цинги ва эмен цинги цеве гьави. Бицанаги хабалъ лъезе рос цинги мустахӀикъалъун гьавула. Гьесда хадур гьелъул махӀрамиял гӀагарал чагӀи рачӀуна, гӀагарасдасан гӀагарав цере гьарун. МахӀрамиял ккола гьелъул эмен, вац, вас гьел чагӀиха. Гьел ратичӀунани яги нахъе къанани лъикӀал диниял бичӀчӀи бугел гӀадамаз гьабилъила. Хварав чи лахӀдалда жанив лъезе хобалда жанив цо яги лъабго чи, яги лъабго, яги хӀажат бугони цӀикӀкӀун витрулда рукӀинеги суннатаб буго. Нилъеца пикру гьабулареб жо буго, гьаб витру букӀине суннатаб буго. Хварав чи лахӀдалда яги шакъалда жанив лъела кваранаб хьибилалда къиблаялдехунги вуссинавун. Къиблаялдехун вуссинавизе тӀадаб буго. КвегӀаб хьибилалда лъезе карагьатаб буго. КвегӀаб хьибил лъамалдехун бетӀер ахаде ккола гурищха, ахаде кколаха. Цинги гьеб карагьатаб буго, бегьулар хӀарамаб жо кколароха, бегьули одинги тӀубалаго. Суннатаб хирияб къагӀида буха, кваранаб хьибил гъоркье абун, бетӀерги гьанихун гьабун, цинги ккелахо, тӀадехун бетӀерги гьабун, хусал гьанихун къила бугонаниха. Къиблаялдехун вуссинавизе тӀадаб буго, квегӀаб хьибилалда лъезе карагьатаб буго. Къиблаялдехун мугъ сверизабун яги мугъалда вегизавун чи хатӀари, яги кӀала гъоркье лъун ватани, хӀарамлъула ва гьев хисун, махӀцун ватунгутӀиялде божи бугони, хобги бухъун къиблаялдехун вуссинавизе тӀалъула. Кафурав чи хабалъ къиблаялде вуссина гьавуниги, гьавичӀониги бегьула. ЛахӀдуялде яги шакъалда жаниб хварав чи лъураб мехалъ, гьесул гьумерги хӀатӀалги цебехун къедалда цузабула. Ва гӀатӀилъи бугони, гьитӀинаб рукугӀалъул сураталда гьавила, цевехун вегичӀого вукӀине. Цо гӀатӀида бугони, цӀакъ гьадин, рукугӀ гьадин, гьадин, цо цевехун къулар гӀадин гьавилаха, гьадин чӀваничӀо вукӀине хо. БетӀер даличӀого букӀине къаданиб гьитӀинаб къоно лъела. Ва бетӀер гӀодоб инчӀого вукӀине хо, гъоркьо лъела гъосул, цинги яги гӀерекъ лъела. БухъичӀого ва гьелда гьесул кӀаркьен гъоялдухъ лъела, тӀасан мусруги инабун. БетӀер даличӀого букӀине къаданиб гьитӀинаб къоно лъела яги гӀерекъ тела бухъичӀого. Гъоба бухъун мехалъ, гъоб бухъун мехалъго бухъуна чагӀацаго. БетӀералъе гьадин гьитӀинабго бакӀ танани, гъоб буго лъи хирекъ. Лъеца босун гӀерекъ гьадинго лъола гъоба гъоркь. Ва лъечӀого бухъун мехалъго гъоб гӀерекъ бухъичӀого танани, гъодин лъи ккола гъобха. Ва гьелда гьесул кӀаркьен гъоялдухъ лъела тӀасан мусруги инабун. Бусурманав чи кафуразул хабалазда ва кафурав чи бусурманазул хабалазда вукъизе хӀарамаб буго. Шагьадат битӀун ислам къабул гьабураб бугониги, кафуразул лъимер кафуразул хабалалъ лъела. Кафуразул балугълъичӀеб лъимер шагьадат битӀаниги, бусурманалъун хал гьабунгутӀиялъе гӀоло. Кафурай чӀужу йигони, хварай, жинда ургьиб хвараб бусурманаб рухӀ лъолеб заман щвараб, ай ункъо моцӀ бараб лъимерги бугей, гьей юкъила нилъерги кафурзабазулги хабалазда гьоркьой, къиблаялдехун мугъги сверизабун, лъимералъул гьумер къиблаялдехун буссун букӀинедухъ. Гьедин букӀинес буго, кафурай чӀужугӀаданалъул ургьиб бусурманаб лъимер ккезе рес буго. Масала, гъой, агьлу китаб абулаха, ячине бегьулел ругелъул кафурзаби. Ячине бегьулел кафурай гӀадан ячунего бусурман чияс. Ургьиб лъимер хваниги гъой, эбел кафурай юха, лъимер бусурманаб буго гьанже. Гъой къиблаялдехун бусурманазул хабалъ лъолечӀо, гъой кафурзабазул хабалъ лъолечӀо, гьоркьор лъолего, амма гъолъул кӀезу гуреб бакӀалъ лъолего гьанже. Цинги Къибладехун мугъ рехун лъолей гъой, лъимер ургьиб бугеб лъимер тӀимихъ къибла босун кколеб унха. Гьединаб ай рухӀ гӀолеб, гъолеб гӀанасеб заман бараб хвараб лъимер хварай бусурманай чӀужуялда ургьиб бугони, гьей чӀужу къибладехун юссинавун юкъила лъимер къибладехун мугъ сверун букӀунеб бугониги. Эбелги бусурманай унани, эбелалъул хӀурмат цебе гьабиларищха? Хварав чи лахӀдалда жанив рекъезавун лъугӀараб мехалъ, лахӀдалъул кӀалтӀу бацила, цинги къаназдалъун, яги щулияб хъарщадалъун, гьел ратичӀони къед бан. Гьел къаназда гьоркьор хутӀанани, гьел хутӀарал картӀалги рацила гьитӀинал кесказалъун ва хъарщадалъун, хварав чиясе тӀаде ракь бачӀунаредухъ. ЛахӀдалда лъолел къаналги лъабго, щуго, анкьго яги ичӀго витрал рукӀине суннатаб буго. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул лахӀдалда ичӀго къоно лъун буго. Гьединлъидал ругонани ичӀго чӀедераб къоно лъезе хирияб буго. Гьабги хӀисаб босизе къаржу буха. Хобалда аскӀовегӀан вугев чиясе суннатаб буго хобалъул бетӀералъул рахъаласан лъабго нухалъ кӀиябго хъат цӀураб ракь базе хобалда жанибе. Гьесие абизеги суннатаб тӀоцебесеб нухалъ: «Мингьа халакънакум», магӀна, гьеб ракьалдасан дица нуж рижана. КӀиабилеб балаго абила: «Ва фигьа нугӀидукум», магӀна, дица гьедир жанире нуж руссинеги гьарула. Лъабабилеб балаго абила: «Ва мингьа нухрижукум таратан ухра», цинги магӀна, гьенисан дица нуж нахъинеги гьарула цоги нухалъ. Квераз ракь рехулез гьеб рехун лъугӀидал, раханаз мингьа лъабго нухалъ гьаб рехугиха, цинги гьаб инна анзалнагьу цӀалин, бусуралда жаниб баялъи бицан лъилаха. Гьеб мехалъ, бан лъугӀидал, раханаз, булдузхан хех гьабун, ракь жанибе базе байбихьила. Хоб рокьоялъул къадаралъ борхун букӀунеб хӀалда гьабила ва тӀасан битӀизабун тӀох гӀадинги гьабила. Ракь тӀад бараб мехалъ борхунги букӀун, цӀадал раялдалъун танкулеблъун бугеб мехалъ, борхизабизеги бегьула, цӀадахъун танкун унелъухъ гьедин бярзе бегьула хадай рокьоясаги. Цо хобалъулъ кӀиго рукъиялъул хӀукму. Цо лахӀдуялъулъ яги шакъуялъулъ кӀиго рукъизе кӀиявго бихьинчи вугони, яги жинс батӀи-батӀиял рукӀун гьезда гьоркьоб махӀрамлъи бугони, карагьатаб буго. Вац яц гӀадаха, эмен вас, эмен яс гӀада однаха. Гьеб карагьатаб буго. КӀиго бихьинчи вугониги ха, кӀиго чӀваданиги вугониги ха, цо балъ лъезе карагьатаб буго. МахӀрамлъиги гьечӀого, бихьиналгун цӀуял цадахъ цо лахӀдалда гьоркьоб жоги гьечӀого рукъизе хӀарамаб буго. Гьедин буго ТухӀфаталда имам Ибну ХӀажар абул имамас хъваха, ТухӀфат тӀехьалда цӀар буха. Амма Ширванияс гьелъул хӀашияталда хъвалеб буго, батӀалъи гьечӀого хӀарамаб бугилан, чара гьечӀолъиги гьечӀого кӀиго яги цӀикӀкӀун цадахъ цо лахӀдалда гьоркьоб пардавги гьечӀого рукъизе, Ширванияс абулеб буго, цоги имамас хӀарам бугила, кӀиго бихьинчи кӀиго чӀвадан ратаниги, махӀрамиял ратаниги хӀарам бугила гьедин абизиланха. Хварал чагӀи цӀакъго гӀемерал рукӀун, щивасе батӀа хоб бухъизе захӀмалъун чара гьечӀеб хӀал бугони, гьеб мехалъ цадахъ рукъизе карагьатабги гьечӀо, хӀарамабги гьечӀо. Цадахъ рукъизе ккараб мехалъ хирияв къиблаялъул рахъалдехун цеве лъела. Ай, масала, кинаб бугони, гӀиллаялъун цо хирияв чи вугониха. Умумулги лъималги ругони, лъикӀалги хириялги ругониги, лъималасан умумул цере гьарила. Хобал ругеб бакӀалда тӀад хоб бухъизе хӀарамаб буго, гъоркь цоги хоб бухъизеха. Гьел гъоркь ругел турун тӀагӀун ругонани гуронани. Хабалъ чи туриги ракьалда бараб букӀуна. ХӀалбихьи бугел чагӀазда цӀехон лъазабила, гьезул ракьалда чан соналъан чи турулевлъи. Хоб бухъулаго, гьеб бухъун лъугӀичӀого басрияб хоб багьун гьениб чиясул рукьби ратани, гьеб бацизе тӀалъула. Бухъун лъугӀидал рукьби ратанани, гьелги цо рахъалдехун гьарун, гьенив цӀияв вукъизе бегьула. Масала, бухъулеб мехалъ, бакьулеб мехалъ батана рукьби. ТӀаде ракь бан жибго тескала, гъоб каказ бегьула. Гьанже щолеб бакӀалде щун хадуб, гъоб батани, гъоб бегьула цо бакӀалдеги гьабун, цоги нуж чи вукъизе ваха. Хварав чи хабалъ лъун хадуб, гьесда талкъин цӀалиялъул баян. Гьанже бицана хабалъ лъолеб къагӀидаги, цинги тӀад ракь хъвалъ бицана, гьеб мехалъ лъолеб лахӀдуги, шакъуги гьевги бицанаха. Балугълъун хадув хварав чи хабалъ лъун, верда ракь хъван лъугӀараб мехалъ, суннатаб буго гьев вукъизе данделъарал гӀадамазе дагьаб заманаялъ гьенир чӀезе, хварасе тасбит бачизе ва гьесда талкъин цӀализеги. Хварасе талкъин цӀализе мустахӀикъав чи гӀодов чӀела гьеб хобалда цеве къиблаялъул рахъалда хварасул гьумералда дандвитӀун вукӀулдухъ. Хварав чи хабалъ лъун хадуб гьесда талкъин цӀалиялъул гӀалимзабазул хилаф ккун буго, амма ункъавго мазгьабалъул гӀалимзабазул тӀахьазда гьеб цӀализе хирияблъун бихьизабун буго. Гьеб цӀализе суннатаб букӀиналъе гӀалимзабаз хӀужжатлъун бачулеб жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадисги буго, ТӀабараниясги, ГӀабдул-ГӀазиз ал-ХӀанбалиясги, Абу Умаматидасан, разияллагьу гӀангьум, бицараб: «إذا أنا مت فاصنعوا بي كما أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصنع بموتانا. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا مات أحد من إخوانكم فسويتم التراب على قبره فليقم أحدكم على رأس قبره ثم ليقل: يا فلان ابن فلانة، فإنه يسمعه ولا يجيب. ثم يقول: يا فلان ابن فلانة، فإنه يقول: أرشدنا يرحمك الله، ولكن لا تشعرون. فليقل: اذكر ما خرجت عليه من الدنيا، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وبالقرآن إماما». Абураб хӀадис буго цинги ха. МагӀна, дун хвараб мехалъ, нужеца дие гьабе, Абу Умамат абулев, цинги асхӀабас абураб буго гьаб, разияллагьу гӀангьу, дун хвараб мехалъ нужеца дие гьабе, аварагас, салат-салам лъеяв, нилъеда, нилъер хваразе гьабизе, гьабе абун амру гьабуралъун буго жо. Аллагьасул Расулас, салат-салам лъеяв, нилъеда амру гьабуна ва гьес абуна, нужеда гьоркьосан цонигияв хвараб мехалъ ва нужеца гьесул хобалда тӀад ракьги битӀизабураб мехалъ, нужер цояв вахъун гьесул хобалъул бетӀералда аскӀовги чӀун, цинги абе: «Я пуланасул вас пулан, пуланалъул вас пулан». ХӀакълъунго гьесда гьеб рагӀула, амма жаваб гьабулароан. Гьедин гьабуларила. Гьедин хадубхун талкъиналъул рагӀабиги малъун руго, нилъеца киналъулго таржама гьабун халат гьабиларо. Гьеб хӀадисалда гьеб буха, цинги кӀиабиз абураб мехалъ нахъеги, я фулан, цинги фуланас вас фулан, фуланалъул вас фулан абураб мехалъ, ос абулила, малъе дида Аллагь гурхӀевил абун, гьебмехалъ гъуб нилъеца талкъиналъул рагӀаби буго, цинги дуба бачӀараб, اذكر ما, ос ракӀалда щвезабе мун къватӀив вахъараб жо абун, цинги гӀарабалъ абулеб къагӀидаха. Гьедин хадуб, цинги гьаб хӀадис цояз загӀипабилан абун буго, цояз гьеб хӀужжаялъе бегьулеб бугилан абулеб буго. Гьеб гуреб цоги хӀужжабиги руго гӀалимзабаз гьелъие ва хварал чагӀазда чӀагоязул калам рагӀулеб букӀиналъе рачунел, гьездасан буго жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас Бадруялда гъурарал мушрикиназул чӀварал чагӀазул хӀакъалъулъ абулел рагӀаби: «والذي نفس محمد بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منهم». Дуба цинги хварал чагӀазда чӀагояс абураб жо рагӀулищин абураб масъалалъ аслан рагӀулеб букӀиналъе хӀужжа буго, Бадруялда, гӀалайгьиссалам, аварагас цинги чӀварал кафурзабазул цинги цо гъуялда жанир ран рукӀана гъузул чурхдул, тӀадеги къулун, гӀалайгьиссалам, аварагас абуна: «Ле, пуланасул вас пулан», гъуза гьоркьов Абу Жагьал вукӀана, «Ле, Абу Жагьал, цинги нужеда Аллагьас нужее къотӀи гьабуралъун буго жо батанищ, нижеда нижее къотӀи гьабуралъун буго жо, цинги батанаха Аллагьас, битӀаралъ батанаха». Цинги абуна гъосха. Ай, Аллагьас кафурзабаз гьабураб гӀазаб гьанже битӀаралъ батанищ нужеда, нижеда батанаха нижее гьабураб Аллагьас къотӀи, бусурбабазе кумек гьабизе гьабураб къотӀи битӀаралъ батан, ам гъозехъо хитӀаб гьабуна Аллагьас аварагас. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀаб, аскӀор ГӀумар разияллагьу гӀангьу абулего, мун хваразехунищ хитӀаб гьабулего Бичасул аварагин абун. Данде гӀалайгьиссалам аварагас абулего, нужедасан цӀикӀкӀун, цинги нуж, цинги нуж гьечӀо, дица гьезда абулеб жо, гьездасан цӀикӀкӀун рагӀулеллъун. Гъоза абулеб жо, гьездасан цӀикӀкӀун нужеда рагӀулел, гьай, нужедаго гӀадин гъозаги рагӀулел бугин абун буго гӀалайгьиссалам аварагас, цинги гьеб хӀадисалдаха. Цинги гьелъул хӀадисал асланги кӀалъай букӀуна Ибну ГӀаббасица разияллагьу гӀангьу, цинги гьелъул магӀна, хадуб абулего, амма жаваб гьабизе кӀолеб гьечӀоха гьезда абун бугин аварагасин бицун буго цоги хӀадисалда, гьелъ бичӀчӀулеб буго цинги гъоза букӀине кколеб хӀал рагӀул бугин абун. Талкъиналъул хӀукму ункъавго мазгьабалъул тӀахьазда гьабизе лъикӀабилан батула ва асхӀабзабаздасан байбихьун, табигӀиназасан хадубхунги киналго гӀасрабазулъ жинда гӀалимзабазул гӀамалги букӀараб, ай гьез гьабураха, гьезги гьабураб букӀарабилан фикъгьалъул гӀалимзабаз тӀахьазда хъвараб жоги буго. Киса-кибго, Шамалда, Мисриялда, кидаго гьаб талкъин Алъул хӀакъалъулъ кьучӀаб кутакаб хӀадис гьечӀониги, гьаб хӀадис буго лъида цӀараб, мисалалъеха, цинги загӀипаб бугониги, загӀипаб хӀадисалдаги гӀамал гьабизе бегьула гьединаб масъалатулъ, амма гьабулеб батараб жо буго, кинаб доб заманалъан байбихьун. ТӀахьаздаги гьедин хъван буго малъи, цинги нилъер мазгьабалъул бищунго жинда мугъчӀвай гьабулев мазгьабалъул шейх абун жив машгьурав имам Нававияс жиндирго Азкар абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьадинаб магӀнаялъул калам. Хварав чиясда гьев вукъун хадуб талкъин цӀали нилъер мазгьабалъул асхӀабзабазул гӀемерал жамагӀаталъ абуна, гьеб мустахӀаббаб, ай хирияб, беццараб жо бугилан. ЛъикӀаб пиша, пуланалъун бугеб жо, бокьараб гьабулеб жоха, лъикӀ къимат, гъоб кинаб жо бугищ, гьаб жо пайда бугеб лъикӀаб жо бугеб, я зарал бугеб жо, гьаб лъикӀаб жо бугилан абулеб буго, хъвалеб имам Нававиясха. Гьеб мустахӀаббаб букӀин чӀезабун рагӀи абурасан руго Ал-Къади ХӀусайн, Ал-Мутавалли, Ал-Макъдиси ва Ар-РафигӀи, чӀахӀи-чӀахӀи имамзаби руго гьанже, гьаз абулеб буго, лъикӀаб жо бугин гьеб гьаби, цинги абун, имам Навави вухъа лъер цинги, мазгьабалъул цӀар рагӀарав имам ккола гьев цинги, анкьабилеб, микьабилеб векалъул чи ккола гьев исламалъулха. Балугълъиялде вахинчӀого хварав чиясда талкъинги цӀалуларо, гьесие тасбитги бачуларо, гьесда садакъа-хайратги ункъабго цинги фарзу кифаят тун тӀадехун щибго жо гьабуларо. Гьев жинда таклиф лъечӀев алжаналъул агьлу вугелъул. Гьесдаго релълъун вуго гӀадалав чиги гӀакълу гьечӀолъун балугълъун ватанани. Балугълъидал дагьаб мехалъниги гӀакълуялда вукӀун, цинги жундуца ккун, гьелдасан хадув гӀакълуялде вачӀичӀого хвананиги, гьесда хадуб кинабго гьесие батулеб жо гьабизе бегьула. Талкъин цӀалун лъугӀидал киналго рахъун чӀун къиблаялдехун руссун, цояс гьал хадур рехсарал рагӀаби абун, цогидаз амин бачун, халатаб заманалъ тасбит бачила. اللهم ثبته بالقول الثابت. Ва гьал цоял рагӀабиги абун: اللهم ثبته على الحق ولقنه حجته واغفر له وارحمه. اللهم, мана щиб кколеб? اللهم, я БетӀергьан, дуца чӀезаве, بالقول الثابت, битӀараб рагӀиялда, хӀакъаб чӀараб рагӀиялда чӀезаве. اللهم ثبته على الحق, я БетӀергьан, дуца хӀакъалда чӀезаве, ولقنه حجته, дуца гьесда хӀужжаги малъе, واغفر له وارحمه, гьесдаги гурхӀа. Ва гьал рагӀаби руго, ва хун вахъараб мехалъ, гьабулеб жо тӀубараб мехалъ, тӀаде ракь хъвараб мехалъ, гъосул хӀисаб-суал байбихьулъуха. Гъосацин малъана гъозе кьезе жаваб, гьанчи гьарана Аллагьасда лъикӀ заманалъ, я Аллагь, гьаб малъаралъун мужуб абизе гъосе тавфикъ кье. Я Аллагь, гъосул ракӀ, цинги ракӀ-мацӀ битӀараб чӀебе, цинги абун абила цинги. Хобалде зиярат гьабиялъул хӀакъалъулъ баян. Исламалъул байбихьиялда жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас хобалазде зиярат гьабиялдасан нагью гьабун, бусурбабазе гьеб гьукъун букӀана. Гьелъие гӀиллаги букӀана исламалда цебехун жагьилияб заманалъ гӀадамаз хобазда сверухъ гьарулел рукӀарал ширкалде кколел гӀамалал гӀемер рукӀун, гьел кӀочон тезари ва гьединал жаласан бусурбаби ратӀа гьариги. Цинги гьел исламалда щулалъидал, бегьулеб ва бегьулареб жо гьезда бичӀчӀидал, нахъего хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хобалазе зиярат гьарейин амру гьабуна, гьесги абуна: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة». Дица нужее гьукъун букӀана хобалазе зиярат гьабизе. Гьанже нужеца хобалазе зиярат гьабе. ХӀакълъунго гьелъ нужеда ахират ракӀалде щвезабула. Гьединлъидал исламалъул гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф гьечӀеб жо буго бихьиназе бусурбабазул хобалазе зиярат гьабизе суннатаб букӀин, хасго гӀагарлъиялъул хобалазе. Бищунго кӀвар цӀикӀкӀараб буго эбелалъулги инсулги хобалазе зиярат гьаби, жийго вугев росулъ гьечӀого рикӀкӀад ругониги. ЧӀаго ругеб заманаялъ эбел-инсуда адаб тарал жал гьарурал лъималазда эбел-эмен разилъилилан буго, гьезул хобазде зияраталъе хьвадун, гьезие бажарараб Къуръан цӀалун, гьелъул кири кьун ва гьезул мунагьал чураги абун Аллагьасда гьарун дугӀа гьабулеб бугонани. ЧӀужугӀаданалъе жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хутӀизегӀан хобалазе зиярат гьабизе карагьаталъун бихьизабун буго, гьезул сабру загӀипаб букӀиналъе гӀоло. Аварагасул хобалде зиярат гьаби бихьиназеги руччабазеги батӀалъи гьечӀого суннатаб буго. Хобалда аскӀое гӀоди магӀаби гьари гӀадинал шаргӀалда гьечӀел жал, къечӀел ишал гьелъ гьарунани, гьелъие зиярат хӀарамалъун бихьизабун буго. Гьединал ишал гьарулел руччабазул хӀакъалъулъ бугеблъун толеб буго гӀалимзабаз жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис: «لعن الله زوارات القبور». Аллагьас нагӀана кьуна хобалазе зиярат гьарулел руччаби. Цинги рикӀкӀад гьаруна, нагӀана кьел мащи кколел, ай, рахӀматалъа рикӀкӀад гьаруна хобалазе зиярат гьарулел руччабил аму гӀалайгьиссалам аварагас. Гьанже Доб хӀадисалда нужеца, «Ала фазуругьа», нужеца гьенир зиярат гьабил абун, батӀа бахъичӀо амгулъ гӀалайгьиссалам аварагас. Гьаб хӀадисалъул магӀна гьабулел имамзабаца, гъо хабалазда гӀодун магӀаби гьабун, гъоба хӀарамаб жо гьабулел руччабазе бугеб жо бугила гьабил абунха. Щибго сабру тараб жо гьабичӀого чӀезе кӀвелалда жиндаго божи бугеб чӀужугӀаданалъе хобалда зиярат гьабизе бегьулиланги буго. ГӀемерисел гӀалимзаби тӀад рекъараб жо буго, вализабазул ва лъикӀал гӀадамазул хобазде зияраталъе сапар бухьизе бихьиназе бегьунгутӀи гьечӀин абураб. ШафигӀиятазул ва АхӀмад имамасул мазгьабалъул цо-цо гӀалимзабаз гьеб гьукъулеб буго. Гьаб хадуб рехсараб хирияв аварагасул хӀадисалда мугъчӀвайги гьабун: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، مسجدي هذا ومسجد الحرام ومسجد الأقصى». МагӀна, сапар бухьуларо, ай, сапар бухьуге, лъабго масжидалде гурони, гьаб дир масжидалде ва Масжидул ХӀарамалде ва Масжидул Акъсаялдеги. Хириял чагӀазул хобалда зияраталъе сапар бухьизе бегьулин абулез гьеб хӀадис толеб буго, гӀицӀаб мажгитазде зияраталъе сапар бухьиялъул хӀакъалъулъ бачӀаралъун, гьеб лъабабго масжид хутӀизегӀан цогидал киналго мажгитал хириялъиялъулъ бащадал рукӀиналъул хал гьабун. Цинги нилъер мазгьабалдаги гӀемерисел имамзабаца, цинги цогидал мазгьабаздаги лъикӀал чагӀазул хабаде зияраталъе ине гьеб бегьизабурлъунги буго, цинги щибги гьечӀо, цинги гьедин гьаб хӀадисалъул магӀнаги гӀемерисеца гьеб бугила гӀицӀаб мажгитазде цинги иналъул бицунеб хӀадисилан абулеб бугоха. Зиярат гьабулев чиясе руго цинги гӀорхъолъа аралги цо-цо чагӀи, гьаб хӀадисалдаса босун, аварагасул хабадагицин зиярат гьабилилан абулел, гьаб хӀадисалдасаха сапаралдила цинги мажгитазде гурун гьабугел абун бугел абун. Гъол мажгитазде гьабуге, цогидаб, масала, гьаб росулъ, нилъер росулъ буго мажгитиха, кигӀан лъикӀал чагӀазул росулъ буго мажгитги, цого мажгит буго, гъолъул хиралъи цо бугила, гъо игӀтикаф гьабизе букӀине, ялъун зиярат гьабизе мажгитазде сапар бухьунгила, бухьине бихьизабураб гьечӀин абун абураб магӀна бугила, гъо хӀадисалъул абулего гӀемерисел гӀалимзабаца. Зиярат гьабулев чиясе ва гьединго хабалазда аскӀосан унев чиясе сунналъула хобал агьлуялъе салам кьезе ва дугӀаялъул гьал рагӀаби абизе. السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Къуръаналъул цӀализе хириял, бажарарагӀанасел суратал, аяталги цӀалун, гьелъул жиндиего щваралда релълъараб кириги хварасе кьун, гьесие дугӀа гьабизеги хирияб буго. Хварав чиясул хобалде зиярат гьабулев чи, гьев чӀаго вугеб мехалъ гӀадин, гьесда гӀагарда чӀезе рекъараб буго. Хобалда кверал рачи, гьелда обачал гьари, валиясул хобалде зиярат гьабизе вачӀунев чияс хоб жаниб бугеб рукъалъул рагьу-махӀу гӀадаб жоялда убачал гьари, гьеб кинаб жо къабихӀал бидгӀаби ругилан руго фикъиялъул, абулеб буго фикъиялъул. Валиясул хабалде зиярат гьабулев чиясе гьев тӀадегӀан гьавиялъул нияталда гьечӀого, гьев валиясдасан баракат тӀалаб гьабиялъул къасдалда бугони, гьесул хабалда убач гьабизе карагьатаб гьечӀиланги хъвалеб буго Ширванияс ТухӀфатул ХӀашияталда, ТухӀфаталъул ХӀашият абулеб тӀехьалда. Баракат тӀалаб гьабизе къасдалдаха, хоб кӀодо гьабизейин абун, хоб цинги гъоб хъанчала лъабал чагӀаца гӀадин, хъанч гӀадин гъоб хоб кӀодо гьабизе къасд гьечӀогоха, васан баракатав чи вугелъулха, хабалъ лъурав чи гъососан баракат щвезе нияталда бегьилин абун, Ширванияс абулеб бугилаха цинги гъосул хобалда къоцизе бегьилин абун. Гьелдаго руго рикӀкӀад бугони ва гьениб гъанкъари букӀун яги руччаби рукӀун хобалда аскӀове ине данде кколареб хӀалги бугони, рикӀкӀадги чӀун, Къуръаналъул суратал цӀалун, гьелъул кириги кьун, гьев валиясдехун квералъ ишараги гьабун, гьединго баракаталде къасдгун гьеб квералда убач гьабилиланги буго. Ширванияс гьелда хадубго регӀизабун буго, кӀудиял гӀалимзабазул накълабасан босун, гьеб кинабго жо хобал тӀадегӀан гьариялда релълъунеб жо бугелъул, гьеб бегьулин абулезда нахъвилълъун гьеб гьабулес тагӀзимги табаррукги батӀа бахъизе лъаларел жагьилал гӀадамазда аскӀор ругеб мехалъ гьабичӀого тезе рекъараб бугилан. ТагӀзим кколаха, бегьулареб къагӀидалда, цо щиб Аллагь тун цогидаб жо кӀодо гьаби. Табаррук буго, пуланаб лъикӀаб жоялдасан баркат боси. Гьанже баркат босиги кӀодо гьабиги, цинги бегьулареб къагӀидалда кӀодо гьабиги батӀа бахъизе лъаларел чагӀазда цебе, ва чи гьаричӀо тан лъикӀилеб жо хъвалев вугила имам Ширванияс ва гӀадамазда гъоб хоб кӀодо гьабиялда сверичӀо букӀинаха КагӀба гӀадин. Аллагьас кӀодо гьабизе бихьизабураб жо бухъан лъе, КагӀба буго, цинги гъодин цинги гъоб хобал, цинги занал, дол гьал кӀодо гьаризе йихьизарун гьечӀо хъанлъида. Гьел цинги гъоб кӀодо гьаби, я магӀналда бачӀунеб бугони, гъоб гьабичӀого телила гӀадамазда бичӀчӀулареб, цинги бугонанин абун хъвалеб буго имамасегиха. Аллагь тираха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.